Daha nasıl köpürsün ya? Altını da köpür şöyle. Karnını. Yazıcı kedi köpek yıkama. İtinayla kedi ve köpekleriniz yıkanır. Kuyruğunu Tamam dede. Yetmez mi? bilmem. Kaş abi şöyle bir rahatlat köpeği ya. Tamam dede. Biraz da sık. Hani kafasını sabunladın mı? Kafasını da sonra sabunlar. Hangi kafasını? Kafası mı var bunun? Şuraya bak köpük çıkıyor la. Saç kurutma makinesi getirdin mi abi? Bunu sen yapacaksın. Ben mi? Tam buldun adamını. Evet, kafasına şöyle. Dayı keyfi nasıl? Heh. Çık kameradan da şu su tut.